Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba populasaun Ermera atu kontinua prezerva kafé hanesan identidade no rikusoin. Ermera nu'udar munisípiu ida ne'ebé riku ho plantasaun kafé dezde tempu beiala sira. Identidade hanesan munisípiu kafé presiza kontinua defende nu'udar kultura agrikultura ema ermera-oan. Eis-Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, José Ramos Horta, iha nia intervensaun hateten, plantasaun kafé iha Ermera kuaze tinan 100 ona. Nune'e presiza tau atensaun atu kontinua prezerva plantasaun ne'e husi jerasaun ba jerasaun. Ha'u espera ke povu, populasaun Ermera, hanesan populasaun distritu sira seluk ne'ebé kafé iha, labele soe tiha kafé, haluha kafé, tanba ne'e 100 resin ona, tinan 100 resin ona maka tradisaun, halo parte ona istória, halo parte kultura, halo parte ekonomia boot. Premiadu Nobel da Paz ne'e promete sei introdús estratéjia hatuur loloos kafé nia folin iha futuru. Para kafé, kultura kafé aumenta maka'as iha Timor-Leste i folin sa'e. I governu mak tenke garante folin kafé nian. Atu garante oinsá, ohin la'ós tempu para ko'alia ida-ne'e, mas loron ruma ha'u sei esplika oinsá, ha'u haree, oinsá maka Estadu, governu bele garante ke produtór kafé sira la lakon, presu ne'e la'ós sa'e tun, sa'e tun, tinan-tinan, i prejudika produtór sira. Entretantu, ko'alia kona-ba prezervasaun kafé iha Ermera, espesiál postu administrativu Railaco, xefe suku Liu, Bernardo dos Santos Babu, hateten. Ko'alia kona-ba plantasaun kafé ne'ebé koñesidu iha Timor, Ermera ne'e mak sai prioridade kafé númeru 1 iha Timor-Leste. I ami iha Ermera, ami sente orgullu tanba kafé iha ne'e seidauk bele lakon, maske iha tempu bailoro naruk ka ou ai-madre kakau sira balu komesa lahuk tanba tinan 100 resin. Maibé povu sei entuziazmu tebetebes hodi bele kuda nafatin kafé. Esforsu atu defende plantasaun kafé iha Ermera la'ós de'it atu lori benefísiu ekonomia ba família, maibé ba nesesidade esportasaun no halo Ermera sai destinu turístiku interesante iha futuru. Husi Railaco, Ermera, reportajen ekipa Televizaun Timor Post.